Lau, gone mai Nadrau. Au mutu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Au na yacaqu o William Naisau, au cauravou ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu o Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ratou sega ni vakatarai me ratou lewena na dabe ni palimedi ena macawa mai oqo e tolu na lewe ni soqosoqo vakapolitiki na National Federation Party, oya o Professor Biman Prasad, Prem Singh kei Tupou Draunidalo. Oqo na itukutuku e vakadeitaka o Doctor Jiko Luveni na sipika ni bose lawa, ka okati tale ga kina na kena leweni na veikomiti eso ni palimedi. Ratou na sega tale ga ni ciqoma na ilavo era saumi kina na lewe ni palimedi oqo ena loma ni gauna ratou na vakacegui toka kina vakawawa. Ciqoma o Doctor Luveni na veivakadeitaki oqo mai na valenivolavola ni Solicitor General nikua. Vakacegui tu vakawawa na isoqosoqo vakapolitiki oqo ni oti na kena sega ni dikevi na itukutuku vakailavo ni soqosoqo mai vua e dua na daunifika e vakadeitaki ena Fiji Institute of Accountants. Ia soli ki na isoqosoqo e 60 na siga me walia kina na leqa oqo, ke sega sa na bokoci. Gadrevi me vakadeitaki vei keda na lewe ni vanua oya ni se dei koto ga na vakatulewa ni matanitu me baleta na kena bokoci na goodwill se na ilavo e dau soli me kerei kina na kena qolivi e dua na iqoliqoli. Oqo na itukutuku e vakadeitaka o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu ena nona dolava na valenivolavola ni Caboni Multispecies mai Ra nikua. Ena liutaka tiko e dua na timi o Osea Naiqamu na minisita qarava na iqoliqoli ena vula ka tu mai ena kena vakatetei na itukutuku oqo ki na iwasewase e va ena noda vanua. Sa tauri tiko vakavesu ena gauna oqo e dua na tina ni gone yabaki 23 ka beitaki ni a gadreva me vuna na nona mate na luvena tagane, ka vakasaurarataka tale ga na vugona yalewa ena isele. O Shahista Shewani Devi e rairai ki na mataveilewai mai Nasinu nikua ka beitaki ena cala oqori. E vakabauti ni yaco mai Nakasi na leqa oqo ena Tusiti ni oti e dua na veibakatakata. Ia ena dua tale na kisi, oya na kena laurai e dua na yago ni gone dramidrami mai Delainavesi e Lami mai vua e dua na marama yabaki 40 ka vakabauti ni a yarataka yani ki na nona loma ni bai e dua na koli. Se toso tiko na veivaqaqai ni ovisa. Ki na qito, era veitalanoa na dauniveivakatavulici ni 16 na timi veiqati ena sotasota ni World Series mai Sydney, Australia. Oqo ena vuku ni so na vakatulewa era gadreva na dauniveivakatavulici me ra veitalanoataka me baleti ira na dauvakatagisici. E vakaraitaka tale ga o Ben Ryan na dauniveivakatavulici ni timi na veika e nanuma ki na matabose ni dauvakatagisici ni oti na nona druka o Viti vei South Africa ena mua ni macawa sa oti. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakawati sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakatikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.